phone sampri manaya pa arju ji mira phone pijo piplia pa jongsi nang le re than the arju ji e thara na pa Nang Che Charche na sinang kido kiri tarsilu Mantu sinang bangdi kang hone nang birti eseng we apirbi nang si do bek nang di kang hon la nang jom si ave thek thene pirbi ka boche Mantu sinang bangdi kang hone nang birti eseng we apirbi nang si do bek nang di kang hon la nang jong si ave thek thene pirbi ka boche Nang Che Charche na sinang kido iri tarsilu nang ruwe anilo Nang Che Charche na sinang kido sengwe nang kiri ajo aralu nasi do makamo Neglong le nang panto Nang Che Charche na sinang kido kiri tarsilu nan ruwe anilo Nang Che Charche na sinang kido kiri tarsilu nan ruwe anilo Nang Che Charche na sinang kido kiri tarsilu nan ruwe